Нови закон о защити трошительох усоглашени зоз законами Европскей униї, оценєли здруженя трошительох. Термин у котрим тарговец одвитує на рекламацию скрацени зоз 15 на 8 днї, а предписана и обовязка тарговца же би врацел пенєж трошителю, кед же нє випоручел робу у предписаним чаше або найпознєйше у термину 30 дньох, кед же иншак нє предписане. Новосц и тото же трошителє кед купую прейґ интернету, прейґ тарговецких путнїкох або на презентацийох, маю право оддумац ше и врациц робу у термину 14 дньох. Представнїки евидентованих здруженьох за защиту трошительох буду шедзиц у совитох явних комуналних або подприємствох котри окончую услуги од общого економского интересу и буду участвовац при формованьох ценох даєдних услугох и при рекламацийох. Ступанє на моц нового закону о защити трошительох нє револуционерни, гваря компетентни, алє є лєпши од предходного и предвидзує моцнєйшу и ефикаснєйшу защиту трошительох.